Precious F, astronomical expressions of human possess. Ma te rhie owẹ tota, mẹ ni ju ẹ tie wẹ, ọ na rhie owẹ yo yan wẹ. Ha? Mẹ tie wẹ ni gu wẹ guan, wa rhie owẹ rhie yan wẹ. Vbọ i sunu na, Amade? Vbọ i sunu? Ha? Hey! Hey! Ẹrhu te ka ye ye ovbi mwẹ. Ẹrhu te ka ye. Uwẹ wa ke school, wa fi werriẹ. Ha? Ye, do you know you have just obligated me as a humanity? Why will you only cure me and move me anyhow because you are my mother? Why will you do that? Ya ghe ulukpẹ fọmọ ẹdẹrriọ, iran wa tie mwẹ wẹ, oyi mwẹ, iran ma vbene u ya ru emwi yẹ, wẹ ghẹ gbunu wẹ yo, ghẹ gbunu ye wẹ a. Vbọ i sunu vbe mwẹ, ebe ne u tie ọ ghi vẹ la wẹ rere, u mwẹ guan. Ẹ wo na ma. Ẹ ma, vbọ ma vbe ye wẹ a ẹ yi, ukpa. Ha? Ewu. What a liquid essence. As a humanism. Ye, ẹ o, nu ta na ẹ ma. Ne u ta na ma wẹ ekhue mu wẹ. Why will you do that? Will you trust it? Why will you feel like Ogbeme trust it as my personality as a humanism? Why? I ma feel like as a graduate. Ye rọmọ nu, I ma feel like Ogbue. I gu wẹ guan zẹ vbe ọmọ la oghughu tota, tota ni gu wẹ guan. O i ghi ma vbe mwẹ tota. Tota, o i ghi ma vbe mwẹ. A vbe yahoo yahoo ne ọ yọ ọmwa rhia zigho iran vuẹ. Ma unu ya de fian bọ. Fian bọ, I wa wu orhiọn mwẹ muẹn. Wẹ vbene orhiọn mwẹ ye. Ọ gha yahoo yahoo. Ii, wẹ ti kele ye yahoo no graduate any course. Yahoo yahoo is a costless and costless in custody. I mean, I love it. I mean, I have a dictionary. It knows as the area extra issues. Yahoo wa flick in my heart. Iran gele ma o, they are not a graduate. Ati ebebe. Yahoo yahoo is a personal job. Ah. Iye mutan is wicked me o, is wicked me. Ewo, you only take care of iran, wa mẹ ne mo wa je school na as a graduate, you that way. Speak am here. A te guan, you are a graduate. A te guan, you are a graduate. Ah, ọmwa ne ọ ma vbe je school, vbe egbe ne ọ vbe je school, dia agbọn ya. Ah, ebo ne uwẹ gbele na, ọ bun gbe. Ẹ ghi zọ ẹwẹ rre vbọ. Ya si obọ, je ya si obọ vbọ. Si obọ vbọ, ọ bun gbe. I don't want to be a speaker for yahoo yahoo labiosis professor. I can never be a yahoo yahoo professor speaker. Iran ota ni ye. Ẹ o, obi iran gba mwẹ, iran ghe ọmọ diọn wẹ hin. La o, iran fi werriẹ wọn, la o, wo, wo, la o, wọn, la o, fi werriẹ. Ah, ẹ, u vbe rriọ la o, wo, wo, ne orhi mẹ miẹn na sotọ. Hey, so see, I can't do that. If you go, I will try my hand gate. I will try my hand gate as a humanism. Ebo ne uwẹ zẹlẹ ni, wa gbe ẹse koko. Wa vbe zẹ ke iran vbe fi ọkpa fua, ẹ wa, ọ bun gbe, ọ bun gbe, ọ ye na be gedege, wẹ gedege, ọ ta, wẹ ko a gbe ẹse koko, a filo ọkpa, ko a kpọkpọ ọkpa. Wọn, la wo wo na vbe de ore wẹ ni, ha, na vbe de ore wẹ ozebo. Gbiakpa rẹ wẹ ima ẹghẹ ni ozebo iran re. La wo wo ma ọ na re wẹ ni. Ẹ wẹ ọkpa vbe je school vbe udu na, la ọ. Wọn. Yi ruta, yi ruta. I have to change my personality. Ya rhie vbe ẹgun wọn mẹ gbe. Oh, you want to applicate the apple food that I see. Yeah, you are my mother. That's you are my mother. Let me profilize the food for you. Go, yeah. Go. Yeah. Ma de ti fi werriẹ ti vbe ọghọ Osanobua. Ne vbe ku emwi vbe agbọn. Ọtẹn mwẹ. Wẹ ma rẹn emwi ne a wẹ wa sunu vbe ẹguae ovbi Osagbọvo. Osagbọvo, ovbi ẹre. I ma rẹn. Ọ sunu nẹ. A wẹ te ọ ghi wa wia. Ọnii nua. Ighẹ ẹre. Hey! A wẹ te ọ ghi wia. I họn eso kpian o, mẹ ma sẹ ọe. Hey! Wẹ miẹn ọe? Eja, ẹdẹ na ni mẹ wa worry, a wẹ te ọ wa feel igho kua, ọ wa gbobọ igho, ọ zẹ fua, ọ gbobọ igho, ọ zẹ fua vbe ana. A wẹ ẹvbo na rre ẹvbo, a na dele yan gba na sinmwi. Emwi na na wọ ru, ne iran viọ obọ piẹn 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 ni. Yahoo yahoo. Ghe. Ighe. Ọkpẹn tẹn yẹn. Emwi ọnii tama wẹ. Wa miẹn evba wa tie ne ọ wẹ iran fi obọ yi ni yahoo yahoo ni. Te iran mu ẹguae ro. A wa mu ẹguae ro, yahoo yahoo ne iran mu ẹguae ro. Ni bun vbọ, ọ gha wọ ni nẹ kherhe, ọ ya zẹ igho. Ọ gha rhirhi a zẹ igho nẹ, ọ do gha gualọ vbene ọ ya rhie iyẹn ẹre, bu ẹso, ọre ọ ghe ra wẹ erha na kota rhie evbare, ọ na lovbiẹ. A ma emwi ne ọ sunu ukpa wa tie, ọ de otọ wu. Erriọ vbe ye ne iran. Wa miẹn na na miẹn wẹ iran i rhie a zẹ igho ni nẹ, ọ do gha fili igho kua. Ọmwa ke ọmwa ne ọ rrọọ igho ni ne ọ rrọọ vbọ, wẹ na rhie, wẹ na rhie ye ẹkpo. E destiny ọghe ọmwa ni kẹkẹ vbe ẹgbẹ ọmwa ni hia fẹfẹfẹ. Ọ bu ẹre yo. Ọ gha bu ẹre yo. Mẹ te khian, mẹ te sẹ evba awọ kpa nẹ. Akpọnmwẹ Osanobua, u ma rrọọ vbe nene igho. Ẹ o. A wẹ, eso, iran vbe ye Ghana, iran vbe ke Ghana rre. Eso, iran mu bread gi iran. Iran rhie bread. Ọkpa. Ọkpa. A wẹ eso a vbe rre, iran do a rre isọnmwẹ obọ. Mẹ ghi kue na nẹ mu uvun ni, ibiẹka nẹ ye otọ vbe nẹ. Ọnii owu ọgbọn sẹ ọrriọ ni nian. E oku vbe rrọọ, wọ ke sẹ vbe kẹkẹ isan. Ne imẹ wa ba bi gbe ye vbọ nian. Ọre ma gha sẹ uvun Osa ẹgbọvo, ẹwaẹn ma khian ghi gha lo, ọ gha ka ayọn ye otọ ma da. Ọ gha gele evbare wẹ na vbe na ka koko rri evbare, mẹ, de uwẹ na wu a o. Ọ wẹ vbe ọ sẹ wẹ imẹ vbe na ko na wo khian mwẹ, imẹ la fua. Ẹ a khian ya do na ye na. Vbe ne ọ ya wẹ emwi vbe igho ni. Ọ kẹ yu ẹgbe o. Ibiẹka ne iran fi obọ yi, iran do mu egbe laptop, iran do mu ọnii gua o. Gia si yẹnrẹ, a ni a yẹnrẹ wo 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 do, a i rhie ayọn rre na, na sa yọ. Ọmwa ye gia da ayọn. Ne ọ hẹn na gia da ayọn, owu imẹ khobọ sa gbọ fua. Igho ele bra ni miẹn lo. Ọsẹ ne uwẹ sẹ ghẹ. Ẹ, ne u na do a ye mẹ te vbe sọ wẹ dẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Savoye. Koyo, koyo. Irabọ. Te gha vbe sẹ evba vbe do. Ẹ ma vbe erha ma wa tama, iran na mu iran wa kpa ọghọ mwẹ, iran wa sẹ uwu wa. Koyo vbe mwẹ, uwu a rrie yi. Ya miẹn ọse ọda ọmwa na na wo kere, ma vbe. Wa miẹn ọse wẹ. Vbene u ya rrie, erha gie o gi ma. Ọ ma gie o, baba ghẹ. Kọ vbe mwẹ, wẹ ghẹ guọ vbe mwẹ, kọ emwi ne agbọn ma wẹ gbe. Ọma, ẹvbo rhia ye, wẹ rhie ọghuẹ, wẹ dọ na ye. Wa de hia yi. Imẹ mwẹ emwi ne I yi igho na ru. Wẹ si ẹ? Igue imẹ emwi ya ru. Wẹ na gia miẹn hẹ ba vbe na. De na na miẹn o, emwi mẹ khama uwẹ wẹ, I na khama wẹ ne ọ rhie ne ọse mwẹ. Wẹ ghi rẹn wẹ ne ọ rhie ne ọse mwẹ. Wẹ vbe khama wẹ ne ọ rhie ne ọse uwẹ. Ọ gu uwẹ gbe igho na na ma. Ọvbokhan ne ọ ma iwinna ne ọ ma na. Ẹ, yahoo wa. Yahoo. Uwẹ ni, yahoo ne ọ mu kua o. Uwẹ wa họn vbe yọ. Ẹ, yahoo wa. Yahoo ya khama uwẹ o. Ne ọ tutu etu ma na etu, ọ gu mẹ. Ma ne ọ hin vbe ugbegbe na. A si ọvbokhan ni ye. I mu kua o yahoo. Ọvbokhan na si wa wọ ya, wọ yi igho ne ọ ma. Ọ na yi igho ne ọ ma, ọ ma na yi igho ne ọ ma nene. Ẹfe ne uwa te, wa ya fe igho ne uwa te, ọ bu ẹjo. Ọ bu ẹjo. Ori aye, mẹ na lu ẹ. Mẹ na lu ẹ. Lu ẹ, lu ẹ so. Kọ, ya ẹ vbe gbe o. Ya fi mẹ rọ. Wẹ se. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọvbokhan, ẹ mẹ biẹ, na wa ya de biẹ ma. O, na yi igho na da ayọn ma. Ayọn rhọkpa rrọọ. Wa sẹ fridge ọvbokhan mwẹ, bolo bolo ayọn, ẹrọ ọtẹn mwẹ. Mẹ ma ayọn. Ọvbokhan mwẹ wa so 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 ne odẹ okpia ne ọ te mu ayọn giẹ. Ọ ma mu rre ọna ẹvbo ọma, iran keke ne irẹn rhie na rre, irẹn ya gualọ vbene irẹn khian ya mu uvbi ọvbehe irẹn. Ne dia de ma miẹn ayọn khian sẹ ẹre owa na. Ọma, ọma, wọ ju ẹ, irẹn na lu ẹ. Wa tọ. Ọma, ọma. Koyọ. Abotuẹ o, abotuẹ. Ayọn. Wẹ sẹ. Ne imẹ da nodẹ, a rẹn gbe vbe a ghi rre ẹre nọ. I da gbe nodẹ. Ẹ giagie. Ohẹn gi mẹ werriegbe da ayọn vbe ẹdẹ nẹ na. Vbene uwẹ ya gu imẹ guan ovbi ẹgbo ban ima dee. Te I gha ru ẹre, okhian ne ọ wan nẹ, ayọn ma ghi khẹke vberriọ. Ete mẹ. Ayọn ma khẹke vberriọ. Epa, miẹn kherhe, miẹn kherhe. Mẹ ma ghi emwi ne vbe dighi wẹ, a rhie imẹ obọ sẹ owa. Awe, wa gun ẹja. Ama. Vbene mẹ wa ye na na, mẹ ko wa lọghọ ne do dia di na. Ye gu mẹ, ẹko ma, imẹ vbe ne mẹ nọ rọ mẹ ko. Ma ni wọn yọ yọ. Ma, mẹ ya si ẹse. Wẹ na sẹ ma wẹ. Nene ukhun ẹko na khin. Ye ke be sukpẹ ya ru wẹ. Ọ wa fu, ọ wa fu. Wẹ ti ta ma lọghọ. A wẹ ko lọghọ wan, wẹ wẹ gbe mu emwi ne ọ tọn yọ nọ wọn. A na wẹ gbe wa tuẹ. Emwa wa nọ vbọ, emwa ni wa ye, kini wa ye obọ wa ta na. Kini wa ye obọ, emwa, aye. Ẹko. Emwa wa kia gia mwẹ vbọ. Wẹ ti wa kia nọ vbe ẹgbo bẹ nọ, ni te a rrie uwu owa. Ni ya mu ẹko iru otọ. Ta wa lovbiẹ vberriọ. Wẹ te vbe la nene. Ude lọghọ. Ude ghẹ mwẹ a ke, dysentery a kha na, avbe kankan ne iran ghi ru na nian, ma ghi rẹn ne iran ghi ba lọyọ, iran wa miss ẹre, miss ẹre, a mu. Ikemika bun gbe vbọ, ikemika ya ghi, ọ ma, idin wa lagha ni viẹ biẹre. Gbogbo, de a wẹ a gele mu nene na yọ. Ọ nọ erutu na, ọ tie ma sẹ. Ọ tie ma sẹ. Ẹko. Iji. Erutu na tie ma sẹ. Wa gha yọ wa wọn nia. Iwe mẹ dagbe ni dẹ. Ẹko lọ ni. What's in your deba? Iya, ẹ ma vbe ta. Te wẹ ni mu ẹko rhotọ vbe wa. A vbe zẹdẹ ala ya. Emwi ne ọ rre evba vbe ye mwẹ. Ẹdẹ ọvbehe ọtẹn mwẹ, a wa nọ. Na ye na giagie. Ba mwẹ o. Iji ni. Iji. Ọ si mwẹ khua. Ọ si mwẹ khua. Ma da yọ wan. Ma wẹ de mi wẹ. Ẹghẹ ne igho ma na rre, ọ ghi ma miẹn igho ya da ayọn. Na orinmwẹ ghi vbe fe nian, ọ na vbe da ayọn vbe mẹ. Ẹmwẹ ma ghi wọn. A ma ru evbo wa. Oya. Oya. Mu wo amwẹ wo. Ọ wa ma ria fẹ wa di alight. Sa wẹ si. Vbe de gbe ra wẹ. Kakabọ. Egbe wa na mẹ a wẹ da. Osa wẹ si. Emwi ne ọ ya mwẹ rrie na hin. U ma ghi rri iwinna, ọ ghi rre odikpẹdẹ isẹn na. U ma rri iwinna. Director ọ wa gui mano mano, erriọ u ma ghi rri iwinna o, iran change wẹ o, iran rhie ọmwa space wẹ o. Ah, ẹ o. Zẹ vbe ọ si, ọ ma khẹke ne imẹ a rre isi iwinna ni, a do miẹn wa a khu wẹ vbe iwinna. Ẹre na dee do miẹn wẹ, dọmwẹ ne ọ sunu khama mwẹ. My brother, what's the Iya. Oghian mwẹ khin, you are my enemy. Adeba sẹ mwẹ wẹ khin, ọ gha gie ẹkhu mwẹ. Iwinna ni khia, could that be work? Iwinna ni khin, iwinna na winna emọti agbado vbe 70,000 naira nọ mwa, iwinna ni khin. Ẹyẹn iwinna nia, my brother, u ma rran, u ma fian ẹvbo, go cut eye. Wa cut eye, wa rẹn wẹ iwinna agbọn rre evba. Yes na. La ọdayọn ne ọ wọn guẹ ya fian ayọn guẹ, ne u fian. Ko. Ọni wa ọka o, rhunmwuda wẹ ne ọ yọ ọmwa sẹ ẹvbo, a kata. A gha do miẹn nian, wẹ ma ghi ye iwinna nian, a na do khu wẹ. Wẹ ya koko ọmọ kọka mwẹ. Sukpa fẹ ma ye khọe ni. Ẹgiọ ni guarantee, but ẹgiọ ni bother wẹ. Ẹgiọ ni bother wẹ. Osanobua ne ọ rhie ọmọ rre, ọ vbe rhie emwi rre ne a ya koko ẹe. Ama, dayọn ne a wọn. Ọ rhie ma vbe wẹ ya guan na, ọ mwẹ eke wẹ na yi ti na. Wẹ vbe ne mọta ayọn ne ẹmwẹ a. Uwẹ brand take. 33. Ẹhẹn. Ọ wa na kho wa na rre 33 nọ mwa. Wine ma wọn wine. Wine. Obu wẹ vbe nia. Rọ wẹ ga fẹ ma fi wẹ. Ọ wẹ ya guan na, ya miẹn obu wẹ vbe nia. Igho arọ ta lo ẹ, forget. Oya ide. Ebe mi ku ẹvbo, ma mu ẹre. Go, wa park ẹre, car wash ọdọ ni a wa kpẹ mẹ, ọ still ni gbe nu tẹ mi mu na. Okay, car wash. So now we dey voice make. Anyway, it's okay. We are stressing. I said, I will be your boy. I understand. Wa gie person wẹ ne iran gba khọ vbe asọn. Leave me, let me go there. How again? No, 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 no. That former picture, the screw back, the bag, look at. Yeah, exactly. I get it. Saboka. Cousin, you know. The cousin wẹ nọ. Cousin wẹ nọ. How come ma wọn and the cousin wẹ nọ? Isha. Wẹ gbe wọn khian. Wẹ ya fẹ fua. Jealous gbe. Wẹ cousin wẹ mu ta ni. Iwe cousin mwẹ nọ. Ọ gha gele khama wẹ gẹ mwẹ nọ. She's my cousin. Wẹ gẹ wẹ nọ. Ẹ ọ ye ne cousin mwẹ na na. Ọ be serious, relax now. Ọ ma le ra ẹ. I ma le. Ẹ ma bugbe. Ẹ fẹ o. Ẹ mọ Moses ẹ. Ami baba. Bẹ́ẹ̀. Aboya. Ó dá o. Aboya ti bàtà na mọ̀ sẹ́nẹ̀. Ẹ. Aboya o. Ya wa vbe zian. Recognize me. Recognize you. Ah. Imagine me. Iran ẹ ka guẹguan nẹ. Ẹgbẹn ni nọ wẹ yẹn. Yahoo yahoo vbe ẹghẹ ni na. Ne ọ yan HK ni, ẹgbẹn ni nọ mwẹ boys nọ bun ẹghẹ ni. The HK SS. Wẹ ne ọ wẹ ya ta gbẹkọ yu ẹ na. Ẹkọ gbọ. Mẹ na gbọ mẹ na. Guy, guy, wẹ na vbe rria. Alpha, wẹ na wọn ye. Ẹni sẹ, I ka toast ẹ nẹ. Sokpan ma kue, I ka vbe ọmwa ne ọ ya zẹ igho mẹ ti kue guan. Ọmọ sẹ gbe. U ye mudia. Mudia, mudia, mudia. Ẹmwẹ ne uwẹ ya khare. A ye fi nọ mwẹ kọ. Oh, ọ taba wẹ, ọ taba wẹ, ọ na zẹ igho hẹ ba kue. Wan wan ye kpọrọ. Wẹ a nọ mwẹ wẹ sikọ ya. Wa bọ ye kpọrọ. Enu wa zẹ igho. Uwẹ ma. Ẹ wọ. Iran na ye iran wa wẹ ti iran gbe. Ọ ye kpọrọ. Wa rrie. Wa rrie. Ma bẹghe wa soso khian, ẹmwẹ kere rrie. Wa rrie owa. A khian, later, ya sẹ ne later, a rrie owa ya rrie. Tabo yẹn. A vbe use card mwẹ. Wẹ a khian. Wẹ, iwe a miẹn, wẹ mọ pimple si wẹ a. Kene eni pẹsẹ vbọ. Wa ya collect, ma rhie 1 naira. Ọ dẹ gbe use card mwẹ sabo yẹn. Gbe bata nọ mose. Ma mẹ ti gualọ emwi mẹ. Sabo yẹn agbọn ma wẹ nẹ fi emwi mẹ. Ya rrie ne ya sẹ owa wẹ nian, ya. Sẹ. Mẹ nọ ke dẹ wẹ dẹ fi na. Ya gie ma wẹ do gua. Gbe bata nọ sha, ma mẹ ti igho mẹ. Alpha, ẹgẹ di bọdu ẹ mọ, o wẹ se to ni se a gbẹ kọ yo. Ẹdẹ ni yo ebe odẹ ọkpa wẹ ni mi ya boy pressy pressy, ima wo bring my collect, ima ti kie. Ewe kan kọ wa we ni o ti ya o gbe si do. Babe, that aside, èmi ni kíkà máa wẹ̀ o. Wọ́n náà fún mi lọ́wọ́. Babe, the phone mi ya ri asin, so my day gbe ta re, ah, you me phone. We say phone ya, every month you wash, you wash phone. But it's not my fault now. My purposely mu area all day screen ọgwọgwọ. A manage ne do. Di go ro, ma na feel like wa. But wa she for every month here. You understand the way? Now, now, please, this last one, I don't mean, no, no, yeah, why bother you say? Lao. Okay, do, okay, do, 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 wa da ise. A ko wo wa. Iye ti wa ro without phone na lao. Ọmọ, da phone wa ni. As 11 8. 11 wetin? Do we share? Me lo akọsẹ ko sha da, akọsẹ ko. La de phone, we do to a de phone ni o da enu. Ibla iPhone 11 gualọ na, e gesi ya ghi vbe lo na, a wẹ beke fe du wẹ, ẹ lo iPhone 11 vbe do na, vbene uwẹ mwẹ igho sẹ. Ọma, ọma, wẹ na, ọma, iran, iran rre evba ni, ya order 10 nu. 10. Ya order iPhone 10 nu. Ọ 11 nọ, e do ni. 10, a ye lo 10. Vbene imẹ sẹ na ya lo iPhone 10, girlfriend wẹ. Ọma, order ẹnẹ. 11 ghi order. 11. 11, 11, 11 wa nọ. Order ẹnẹ. Wẹ gha sọ re. A wa ghi rre diẹ vbọ yi. Arowa. Ma nọ o. Goyọ. Wa dọmọ. Wa bọ khian. Khama si ma ima rre. Khama ima rre. Ọ ladian baba na. Ọ gberra vbe dia. Ọ ta khọ ọre kan. Ọ gha vbe ke nọ rhie rre. Dọmọ sa. Ọmọ. Wa bo khian. Dọmọ. Koyọ. Wa be gaga. A wẹ ghi vbe owa. Mẹ ghi na. Ọ ke ni ọvbokhan ma wa khama ima wẹ ọ ma vbe owa nodẹ. Iwe ma ke ọvbokhan khama ẹgbọ. Wa dọmọ sa. Ọtẹn. Dọmọ sa. Saboye. Dọmọ sa. Dọmọ, iye, wa rre, wa. Iye, wo ghe, odaro. Egbe wa rra, egbe rra ma, egbe wa rra ma ya. A ma miẹn ne ọ wu, a ma miẹn ne ọ kun vbọ, vbe mwẹ. Emwi vbe wa. Igho ma rre nẹ. Wa dọmọ o. Wa kọ. Eno Saboyin, ọni viọ ne uwa sa da nẹ, erha irẹn kere. Erha irẹn kere. Saboyin wa viọ na gi mẹ. Dọmọ. Khama wẹ vbe obọ ighẹ gbe o. Isẹ, isẹ. Ya hu egbe obọ ọvbokhan ni. Dọmọ sa. Wa dọmọ. Owa gbe wẹ dia, ẹ ya gẹ wẹ asẹ wẹ. Ọni a ta na. Ka yọ gha viọ ayọn wẹ ne u da. Ao, a i ma viọ. Da e. Ẹ ma eva viọ ege. Ẹ mi rọ o. Ah. Mi rọ o. Idogbọn, idi idọghọ. Wa la ọghe ne uwa ko sia kirikiri. Iye ma ke ya, wa rhie okhuo na. Iye. Ne u ya rhie okhuo na ya wa kie nia. Iye fi ọna rre gbọn. Ma die gbọn na mwẹ. Ọ sẹ ne u na fi ẹre si, ma na ghe vbene wẹ wu owa na. Pa, di ọni nọ. Nọ bu rre fridge. Vbene a vbe start, a vbe bu da vbe wele sia, ya rre fridge. Wẹ mi ti yin, erha uwẹ gha rre owa ban. Ọ ya rhie ọghe ima rre. Kuta vbe avbe nene vbe ya ni. Ọma, dọghọ ni nọ, du uwẹ, uwẹ ayọn ne ima da guan, a i te ne ima tie ẹre. Tama ghe. Wẹ na tie Alimadeve a? Alimadeve ya rhie rre. Ya rhie rre, wo wera. Ma da ma wẹ na tie. Ọmọ ya la wa baba. Ọmọ ìta wẹ si. Ede mọti ni, wẹ mọti bu wa sise wa mu ẹ. A gha mu mọti gbe, wa miẹn ma so yọ vbe do ala lọ. Ala lọ wa nu. Ẹkpa. Wa hẹ wẹ. Wẹ na wẹ. Wẹ fi ye kunu ẹ da wo wa. Ẹ o, mo kẹkẹ no fi a yo wa. Vbene mẹ ye. Uhunmwu ovbi mẹ mẹ wan ladian ne ọ tan ladian vbe odaro ambulance. Ọmọ, ọghe ọmọ wẹ. Ya pa si ẹ. Ẹ na wẹ. It's okay. Ibobo lọ gbẹ. Ya ma wi ijo na. Ah? Ghẹ, ẹlẹgbegbe. Vbene u mwẹ, yọ mọ ha wu ẹ. Uwan. Vbene u mwẹ sẹkẹ, yọ mọ ha wu ẹ. Ige wu yo. Ẹsẹkẹ. Wọ́n bẹ sunu mẹ dia yi. N da na na na. Ẹ o, ẹ o da o. Wọ́n sunu. Ige wọn wẹ yo. Usọkẹn. Baba, ma wi ijo, ma ta wi ijo. Bu ẹ khama wẹ. Yẹi, iyu egi ọmọ wu yo, wẹ ka khama wẹ kugba kẹghẹ. I na emwi ne ọ ru ẹwẹ ni, ya he miẹn. Emwi ne ọ ru ọdu, wa he khama mwẹ. Te e lucky ne u rẹn, ọ wẹ I mwẹ plan. I mwẹ plan. Te plan ni. Wa rioja. Plan rọ. Yẹi, I khama wẹ. Vbene a wa miẹn nian wẹ omiẹn ya ru nian, a gha gie ruẹ nian, ọ khian kẹ ruẹ. U te viẹ, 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 vbene a ghẹ ologbo, ẹghẹ khian nẹ. Ẹ rhie esumeka la owa na. Ẹ rhie capital la owa na. Awa. Ẹ rhie to ivan. To van. To van, to van. Awa, awa. Ẹ rhie la owa na. Wa wa wo mi sẹ vbe ẹbo zẹ, u gha na ọgbọn nọ, the plan mwẹ make na work. Wa gba ne yahoo. Ya kha ẹ, yahoo boy. U gba rhie a de zẹ. Yahoo. Plan rọ. Ni type na, ọ na yahoo. Ẹhẹn. Avbe this room and parlour, one room na. A wa kẹ owa na. Self contained. Flat. Ọ wa bọlọ yọ. U ma na miẹn, ẹ la owa na. Wọn ni ta. Yẹ, ni khama wẹ. Uhunmwu ne I yu ẹgie wẹ, ẹgiẹgiẹ, wa khian. Ẹ ya zo wa tọ wa fo ni. Uhunmwu. Pump nọ, ma nian. Avbe wire fẹ, iran ne fi GK ma iran tie, iran mu rre. Wa unu do mu vbe makasọ vbe. Ọ leke ka pẹ, ọ bo la wẹ gbe wa gbe. Isọkẹn, iran ru odọ. Vbe ladian vbe na. Ladian. Osa wẹ sẹ, ọwọ nuẹn. I, ma dẹghẹ, ọ wa gbe gbogbogbò. A ghi rhie uhunmwu, a rhie iye mẹ be a sighi iye Peter. Iye Peter a sighi ọmọ ye mwẹ. Ma dẹ Osa ba vbe, ọ ma si kpẹdẹ a nian, fẹfẹ kua nẹ ya. A ma rre nẹ. Ma na wo gha vbe wo mwẹ. Isẹ o. Na ghi mu okpẹ nọ kpa ẹkan. Iya ya khin. Ma, ọma. Iya ya khin. Ma, Osa nọ wa, ọmọ ya khin. Erriọ nọ. Ya khin, gie eva mwẹ. Kọ. Wẹ, ọkpẹ na rẹn gbe, a ya ye ọmọ nọ ma. Wẹ. Ẹmwẹ guan. Ne ogieva, abọ ke nọ fe, a wọn ọkpa gha. Ọ gha rhie ese ke ne ọ ma je. Emwi yọ ni kha wẹ, ọkpẹ ni ma ke khian. Zẹ vbe ọse. Isọkẹn ru emwi. I te unu ga yọ ne owẹ ghẹ Osabuẹ. Ovbi mẹ Osabuẹ, ne ọ do rhie Isọkẹn ovbi uwẹ, ọse mwẹ. Ẹmwata ọ te ta. Sokpan, a mẹ te da dẹ ẹsin ke emwa na rrie ẹzẹ. U ghẹ te emwa ne u obọ rhan unu, ne u wa bala mẹ yọ, a yọ ọkpan bala mẹ yọ. Ọ lọghọ nian. Ẹhẹn. Vbene Osabuẹ ru imẹ wa sẹ ni nian. Ọ wẹ ghẹ ekhọe mu na ti wa gba gbe okhuo, a wa mu nẹ, wẹ miẹn. Emwi yọ ọmwa zẹ. Emwi yọ ọmwa zẹ. Ha? Wẹ sẹkọ mwẹ ne ghẹ ọ mẹ ti vbe nọ. Kakabọ. Usẹ vbe yọ ọmọ wẹ ti vbe gbẹgbẹ wẹ ọ mwẹ. Ọmọ na vbe, ọ na vbe, ọ vbe aleke vbe, vbe aleke vbe na, ọ hu vbe na. Ọ vbe ọse mwẹ nọ. Ọ ma, mẹ, ne u vbe ya, ne u rhie ẹzẹ vbe okhuo. Ne uwa rhie, ne uwa ya yin. Wa vbe miẹn vbe yin. Ne ogieva, emwi ọkhan khin, ọ rre owa, ibagiẹ ọnrẹn. Ah, ọ rre vbe guẹ rrie owa ya kpolo, ẹdẹ kpakporo otọ wa rrie evbare, ọ vbe viọ ye otọ rre vbe guẹ ya kpẹ. A i mu mwẹ kha wẹ a, okhuo na, ne ọ gu ẹmwẹ na na, ọ vbe ma ye ẹdẹ. Wẹ i levba ye iyobọ yọ, ma emwi ya. Ọse mwẹ, u wa bẹghe kugbe, u fi agobọ yọ gbe. Ẹghẹ ne u ya ya mu yo na rre na zẹ, ẹghẹ ne ima na sẹ usẹ na viọ egbe kua ni, a na yi igho ọkpa ba ọkpa ya ha sa nọkpa. Ẹghẹ ne u ya na ta ẹmwẹ na, ẹ i vbe igho vẹ kua nẹ na, vbe emwẹ mwẹ igho nẹ, ọ ghi lọghọ na ta nian. U ma rere ta ẹsẹ. Ẹghẹ ne usẹ na wa viọ egbe kua vbe uwu ima ni, ẹghẹ ne u ya na wa ta ẹmwẹ na. A kevbe ni a do miẹn ẹdẹ, a do miẹn ẹdẹ, a kevbe do miẹn la uwu igho na. Ẹ i vbe igho vẹ kua nẹ, wẹ khian na do gha gbagbe ovbi uwẹ ye Osabuẹ ne ọ ye mwẹ egbe. Wẹ vbene ọ ye hẹ nian. Ẹmwata nọ, ẹmwata nọ sẹ mwẹ, ne ogieva, a vbe yọ wọ yẹn gbe biọ. Yọ mọ ne yẹn gbe biọ mọ. Mẹ ye na dọmọ kpẹ, avbe isọkẹn mwẹ ye ne ọ na kpẹ ba nian. I tama wẹ, ovbi mwẹ, okhuo na ma, wa rrie, ne ọ ti ga mwẹ kha. Zẹvbe avbe ọmọ na ti gọ iyọdọ, vbene a gualọ yi. Wẹ isọkẹn mwẹ ni ghẹ, ọhẹn mwẹ nọ ma. Ọ ya mwẹ ta. Ọma, mẹ a sẹ gbe. Ọma. Iran o. Mami, bẹghe. Ẹghẹ ne usẹ na viọ egbe kua wa na, I na dẹlẹ emwi kuẹn. Ya sẹ emwi isili sẹ, ya khian dọe, I dọe kuẹn. Mẹ ma miẹn uwa. I ma miẹn ọmwa ne ọ do tu imẹ vbe owa, ma wẹ te a khian do gba gbọmọ ye ovbi imẹ gbe. Ẹ i ma vbe uwa o. Ẹ i ma vbe uwa. A wa, ẹ i mẹ. Emwi yọ ọmwa zẹ, okhuo ne ọ yọ ovbi mwẹ, ovbi mwẹ khian zẹ. Igbagba okhuo yọ egbe. Da isi la ọmwa na sẹ vbene na, ọ ma miẹn ne ọ do tu ima, ọ ma miẹn ne ọ furre vbe ikọ ẹghẹ ni. Wẹ vbe kẹ nẹ, ma dee. Ah, ọmọ na dee rre ye eke na rrie na rre, ah? Ẹ te vbe sẹ evba ọmwa na ya vba, ọ vbe kpa sẹ ọmwa. Made! Ah, te, ladian na, a te ni vbe sẹ. Ila ho. Ya lọ wa. Made. Made. Ọ na wẹ jọ lele mẹ vbe sẹ iwinna. Kene ọ na suẹn iwinna. Made. Ye vbe wẹ, is a copious and comparison. Comparison. Eyi jọ na. Woman. Pink, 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 pink na here. Green, green, green. They know lemon, lemon, ẹhẹn, lemon nọ. Erha uwẹ kue gba yi. Erha uwẹ ne ọ gba. Amade. Gba. Ọ gba vbene uwẹ ye na. Vbe wẹ ya mu egbe na? Iyosa. It is a complexious element. Edo afinyin mwẹ worriẹ. I'm so decorous like this. Comparison, eh. I te ra o, mẹ vbe va wa. Mẹ abẹghe eke wẹ vbe ọgua. Take am easy now. Mẹ abẹghe eke wẹ. Who does like that? Eh, ra wa o. Mẹ ka la wa nẹ, ti ye ra, ti ye ra o. Eh, ra o. Made. What a furious mother. Ukpọn ni mẹ rhie meeting na ẹdia. Ah? Eh, ra o. Wa wa ru ne ogbe, ya gbe wẹn. Ya wa ọkpọ mẹ uwa. U le otọ. Ah? Iye mwẹ ne ọmọ ye na ghe ọmọ na kpe gu mwẹ. Made. At all, at all, I pardon. Money don finish. Mo te mu gualọ egbe rre, ne I ya dẹko yi. Oh, Baba, no, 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 Baba, no understand you. I manage vbe do, I live in here vbe do. Eh, doctor, ni wa rọ, ni wa rọ, to wa ya feel ẹkua. I no struggle money o. I ma feel ẹkua. Ne igbe wa feel ẹkua. I dey craze. Ma feel ẹkua. I ma feel ẹkua. I lu ẹ. 50K vbe ne je wa wẹ. I don use am. Why you dey? Ẹre, this thing na, ẹre home apply. Ẹdẹ, ẹre ne ru wa, na vbe tẹle yu wa. We understand ni, I go go be ati oboja. Ẹghẹ ne ima na sosẹ, ne ima na tua akpa ya akpa gha lu wọn, iwa miẹn ofigbọn sa yọ. Ọnii vbe gberra nẹ. Ẹghẹ na nian ni igho vbe ya rrọọ, a vbe rriọ ẹe, a vbe rriọ ẹe ẹghẹ ne ọ khẹke. Agbọn vbe a bẹghe vbe egbe ọmwa. Igho a rrọọ ye ni kata, ma feel ẹkua. Ẹ o, vbe mwẹ. Ẹhẹn, a manage nian. Ma feel ẹkua, ti ma lu ẹ. Ma ka vbe manage gberra nẹ vbe mwẹ. We understand. Igho rrọọ na, wẹ igho nian. Ma ka manage gberra nẹ. A lu igho, a miẹn ofigbọn sa. Ẹ, iye nẹ na ye. Baba, wa la rrọọ. Ẹ, vbe a sẹ na na, igho ma ka gbe baba na. So, ya transfer mẹ, wa rhie bank. Epa wẹ guan. Na First Bank o, the account nọ kẹ ni ọre egbe kẹ nọ ye. First Bank. First Bank ne wa rhie emwa na. Ya rhie First Bank na, First Bank wẹ rhie. Ọ họn wẹ ya vbe feel ẹkua wọn. Feel ẹkua, feel ẹkua. Iye, ọ wẹ nọ rọ, wẹ ya rhie, ya rhie ọwọ. Wẹ sẹ vbe. Ya mwẹ ọla wẹ rhie nu, yọ. Wẹ, ọ ye ne uwa gha wẹ gba o. Wẹ sẹ vbe mwẹ, sa nọ fi ọwọ. Eh, baby, ga yo na. Okay. Mommy, later. Call you. Wa ko. Na zẹ ko. Akọ ro. Ibi nu ẹja ma yo dẹ. U ya wẹ ni, aja. Ẹ mọ tọ bọ ya wẹ. Bye, worry, wa mi alert. Call you. Call you. Yes, ma'am. Ee, wa ko. Wẹ kie ku o. Sọ bọ yẹn. Baba, wẹ ni mo gie mwẹ. Baba, wẹ ni mo. Baba, ATM, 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 ATM. Samuel, ATM, ATM, Samuel. Baba, igho na, igho na. Samuel, ATM. Ẹsẹ ni fi ọgbọ nọ. Samuel, ATM. Epinigbo. Samuel, Epinigbo, Epinigbo. 30, 30, 30. You can do it. Mẹ, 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 mẹ. Samuel, mẹ, mẹ. Stop. Samuel. Samuel. Rosa Boye, madam. Oh, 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 ai, oh, epa, ai, ile wa ya sunu, ai. Oh. Ya sunu o, ya sunu da se. Saboye lose guard. Iran wa miẹn ọgbe owẹ ki. Ai, ọmọ mwẹ, kodo a la wẹ. Wẹ a miẹn Osa, wẹ a miẹn Osaboyẹn ma ẹ wa owẹ ki. Ai! Ọmọ mwẹ ne ọ popular ni, ne ọ ma rẹn ke Osa ẹre. Ai! Uwẹ gele wa mwẹ rẹ. Ẹghẹ ne a na miẹn wẹ, vbe a na miẹn wẹ Osabu rre ọvbehe na. Ku uwẹ ke Osabu ye de ne ọ ma sẹ. Ọvbehe ma ma sẹ wẹ. Epa, ikhọ. Vbe a na miẹn wẹ Osabu ye do ọvbehe na, wẹ ma te do a rinmwian ẹdẹrẹ wẹ ne ọ do rhie wẹ ba, you say you want join. Ikhọ, epa, uru vbe ẹmwẹ na. Egbe na ma guan get you, epa. Ẹ do vbe ẹwẹ. Ne a do a rinmwian, ibuẹ rre wẹ a winna. Mẹ sẹ owa vba, a vbiẹ vbọ. Go hustle, go hustle, go hustle. Ẹ na lẹ o. Okue hustle la iran gbe vbe agbọn. Ọ ma vbiẹ vbe asọn, go hustle. Avan vbe sẹ wẹ ne u vbe ẹwẹ, go hustle. Ẹ na lẹ, epa. Comot for my eye. Eh? Gba gba wẹ rre. Very sorry, pa. Ọkpa wọ lo na vbe de yọ. Ọ ma mẹ tu lo wẹ sa. God, ọ na ya wọ wẹ. Ọ ma vbe ye wọ wẹ kpẹ. Sorry, pa. Ọ mẹ ne Osabu yẹ tu lo wẹ. Ah, eno ba nọ na hi. Uwẹ do wi mẹ sorry, a tu wẹ do gi mọ gia gbọn. You come laugh me word matter. Osabu ye ma ma sọ na na. Hey.